Mienh muoz-doic yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih ceng Ziouv se maiv zeiz aapv jienv hoic jienv fai ndau wuov mv haih fungc zoux weic zuqc wuov norm leiz dangv jienv mbuo liuz taux ziangh hoc oix zuqc daaih gapv ceng Ziouv fai se mv zeiz hnangv naaic. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv horpc zuqc bun benx hnangv naaic. Mbuo horpc zuqc oix zuqc maaih njien-youh baengh orn nyei, a'hneiv nyei, zuov zungv mv taux ziangh hoc liuz mbuo oix bieqc daaih juangc jienv ceng Ziouv nyungc wuov, hnangv naaic cingx daaih benx ndau wuov nyei, ndau wuov zien naamh nyouz yiem Ziouv nyei nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ndau wuov ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih mangc Ging-Sou se ndau wuov mbuo mangc yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang 21 yiemc mingh taux dorng 23 yiemc. Tin Deic Douh da'nyeic zaang, Tin Deic Douh da'nyeic, Tin Deic Douh da'nyeic zaang 21 caux 23, 21, 23 wuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Meih mbuo maaih nor lomh nzoih zorqv daaih juangc jienv mangc. Mv maaih nor mbuo yaac lomh nzoih juangc jienv muangx. Yiem 21 wuov yiemc, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh fai wuov laanh mienh bueix m'njormh ndo nyei, m'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv daaih, zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx laanh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Wuov laanh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih. Orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. M'sieqv dorn yiem m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv benx daaih. Liuz aeqv, Janx-Meiv Guoqv waac ninh gorngv, orv yaac yie nyei orv, mbungv yaac yie nyei mbungv. Ninh gorngv, Flesh is my flesh, bone is my bone. Fih hnangv nyei oc. Liuz nor, mbuo buatc yiem da'faam zaang, da'faam zaang da'luoqc yiemc caux da'luoqc yiemc ganh hnangv oc. Yiem da'faam zaang da'luoqc yiemc daaih Tin Deic Douh. Ninh gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn aengx, wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, ninh ziouc hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie gorngv nyei se, mbungv yaac yie nyei mbungv, orv yaac yie nyei orv, naaic benx yie nyei sin. Ndaangc maengx wuov ninh gorngv, naaiv laanh m'sieqv dorn naaiv yiem mbungv, wuov laanh m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv benx daaih orqc. Liuz aeqv, Tin-Hungh dorh daaih bun jienv wuov laanh m'jangc dorn gorngv naaiv ninh mbungv yaac yie nyei mbungv, naaiv orv yaac yie nyei orv, liuz yie oix zuqc heuc ninh benx m'sieqv dorn. Liuz nor, mv nzunc hnoi nor mbuo mangc gaax, Naaiv laanh sieqv dorn caux naaiv laanh m'jangc dorn naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Ninh mbuo naaic, m'sieqv dorn naaic benx ninh nyei orv, benx ninh nyei orv sin, benx ninh nyei mbungv. Liuz aeqv, maaih haaix nyungc eix leiz, naaiv norm eix leiz naaiv, gorngv taux naaiv diuh la'saengx mbungv nor, maaih ziex nyungc eix leiz camv gau mbuo haih daaih porv mengh mbuox mienh muoz doic dongh mv bieqc hnyouv nyei wuov deix, haih benx mingh duqv ziex diuh longx haic nyei jauv bun taux mbuo. Beiv taux yietc norm nyungc zeiv, Tin-Hungh zorqv m'jangc dorn nyei yietc diuh la'saengx mbungv zoux benx yietc laanh m'sieqv dorn daaih bun naaic laanh m'jangc dorn longc benx auv. Liuz nor se gorngv mbuo oix gorngv bieqc taux dorng jaa nyei jauv nor, za'gengh benx yietc diuh longx haic nyei njang, yietc diuh longx haic nyei jauv eix leiz bun mbuo duqv buatc hiuv liuz mbuo yaac duqv zuoqc jienv yaac haih ei jienv longc nor, za'gengh longx haic. Mv baac ih jaax lungh ndiev nor, mbuo nyei yietc laanh m'jangc dorn naaic, ninh baeng ziex diuh la'saengx mbungv nyei, daaih zoux benx ziex laanh m'sieqv dorn. Mbuo hiuv duqv yie gorngv norm eix leiz nyei fai? Weic zuqc maaih liouh lunc nyei jauv, maaih fih nzaeng fih congx nyei jauv, maaih m'sieqv dorn yaac mv muangx m'jangc dorn, m'jangc dorn yaac ndau wuov nyei maiv hnamv m'sieqv dorn, maaih ziex diuc mv deix nzaic zingh nyei jauv cuotv daaih zoux bun naaiv doix mienh oix zuqc bun doic mingh. Liuz nor ninh mbuo oix zuqc aengx ganh mingh lorz da'nyeic norm, da'nyeic diuh ndau wuov nyei oix zuqc aengx baeng ganh diuh la'saengx mbungv cuotv daaih. Mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo gorngv bieqc mv bung nor hnangv nor, aeqv, mbuo mv horpc zuqc hnangv naaic. Mv baac weic zuqc ih jaax lungh ndiev naaiv ninh benx hnangv naaic daaih, mbuo oix hingh taux naaiv deix eix leiz mv baac maiv haih hingh hnangv nor. Liuz, mv baac ih hnoi yie gorngv nyei se maiv zeiz mingh taux m'bung ndau, mv zeiz mingh taux gorngv mbuo dorng jaa nyei jauv aqv, ndau wuov yietc diuh la'saengx mbungv mbuo horpc zuqc longc yietc dauh auv. Ei naaic Ging-Sou mbuo daaih oix zuqc hnangv nor zoux, mv baac se ih hnoi yie gorngv nyei mv zeiz mingh m'bung. Yie gorngv nyei se gorngv taux naaiv laanh m'sieqv dorn naaic benx m'jangc dorn nyei orv sin. Benx m'jangc dorn nyei orv sin. Mv nzunc hnoi nor, mbuo mingh mangc taux yiem, mbuo mangc taux yiem Lomaa Sou, yiem Lomaa Sou, yiem Lomaa Sou da'7 zaang 15 yiemc, mbuo maaih nor lomh nzoih daaih mangc. Lomaa Sou da'7 zaang 15 yiemc. Maaih batv nor fiev jienv, aeqv, mv maaih nor muangx, mv benx haaix nyungc. Lomaa Sou da'7 zaang 15 yiemc. Weic zuqc dongh yie zoux nyei sic, yie ganh maiv bieqc hnyouv, dongh haaix nyungc yie oix zoux nyei, yie yaac maiv zoux. Mv baac dongh haaix nyungc yie youx nyei sic, naaic nyungc yie zoux. Orv sin. Mienh muoz-doic, orv sin. Aengx jiex mingh mangc da'8 zaang, Lomaa Sou da'8 zaang. Ok, da'8 zaang 13 yiemc. Lomaa da'8 zaang 13 yiemc. Weic zuqc se gorngv meih mbuo yiem ei baamh mienh nyei fiem-fingx nor, meih mbuo oix zuqc daic. Baamh mienh nyei fiem-fingx. Mbuo ei baamh mienh nyei fiem-fingx nor, mbuo oix zuqc daic. Jangx jienv oc. Mv baac se gorngv meih mbuo yiem ei Singx Lingh nor, meih mbuo ziouc zorqv sin zaangc zoux nyei sic daix daic nzengc mi'aqv. Meih mbuo ziouc haih ziangh jienv. Ih hnoi mienh muoz-doic aac, zeiz nyei, mbuo gorngv naaiv zeiz nyei, maaih ziangh hoc naaic Saadaan naaic ninh, ndau wuov nyei, ninh hnangv mbuo jiex daaih yie gorngv taux Saadaan naaic ninh mv zorqv vacation, ninh mv dingh gong hitv kuonx. Hnoi-hnoi aqv, yietc hnoi 12 norm ziangh hoc aqv, ndau wuov nyei yietc norm yietv cietv naaic maaih siec hnoi naaic ninh mv dingh gong hitv kuonx nyei zoux daav za'eix daaih zoux hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Dongh wuov ndorm mv sienx nyei wuov deix nor, ninh gauh mv nangc zuqc zoux nyauv mbu'ziex, weic zuqc naaic deix naaic daaih benx ninh nyei buonc. Liuz mv baac dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, ninh za'gengh mv dingh gong hitv kuonx nyei daaih zoux hoic mbuo. Liuz mv baac mbuo aengx oix bieqc hnyouv gauh ndo deix nor, Saadaan naaic, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu Giduc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo gu'nyuoz nor, maiv zeiz Tin-Hungh nqoi nzuih nor, ninh maiv haih hoic maiv zuqc mbuo. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv jienh kangv bun mbuo mv norm sin gunv mbuo. Dongh a'jang naaiv mbuo gorngv taux orv yaac yie nyei orv, aeqv, mbungv yaac yie nyei mbungv. Ninh naaic norm sin, naaic norm orv sin ninh mingh zoux zuiz zoux dorngc mi'aqv. Ninh muangx Saadaan nduov ninh gorngv nyanc liuz naaiv norm biouv aeqv, guai ndongc Tin-Hungh. Liuz nor ninh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh muangx Saadaan nyei waac. Ih hnoi meih caux yie naaiv, mbuo laengz muangx Tin-Hungh nyei waac fai mbuo muangx Saadaan nyei waac? Mbuo laengz ei Singx Lingh dorh fai mbuo laengz ei mbuo mv norm sin-sei dorh? Mbuo mv norm sin-sei, mbuo gorngv taux mbuo nyei Haawaa fai Ewaa naaic, ninh benx mbuo nyei sin, ninh zoux dorngc. Ih hnoi yie mv gorngv taux mbuo nyei auv-jueiv zoux dorngc daaih liuz aeqv, nduov mbuo dorngc. Maaih ziangh hoc zeiz nyei, mbuo nyei auv-jueiv, mbuo nyei m'sieqv dorn naaic, ninh mingh zoux ninh zoux nyei jauv naaic, nduov mbuo gan jienv ninh yaac m'nziex haih maaih nyei. Mv baac mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh naaiv, mbuo maiv haih bun mbuo nyei auv-jueiv dorh jienv mbuo zoux dorngc. Liuz nor maaih haaix nyungc eix leiz mbuo nyei auv-jueiv mv zoux dorngc mbuo, ninh mv dorh mbuo mingh zoux dorngc? Mbuo ganh nyei sin dorh mbuo ganh mingh zoux dorngc. Mbuo nyei sin, mbuo mv norm sin, mbuo gorngv aapv eix wuov, a'jang mbuo doqc taux wuov Lomaa Sou wuov ninh gorngv, mbuo ei mbuo ganh nyei aapv eix, ei dongh mbuo mv norm sin-sei zoux nyei jauv ziouc dorh mbuo mingh zuqc daic. Zuqc daic naaic maaih i diuc. Maaih i diuc zuqc daic. Maaih yietc diuc dongh wuov mv nangc longc jienv mbu'ziex wuov diuc. Yie gorngv naaic diuc ndaangc. Naaic diuc mbuo nyei sin, mbuo hanc zoux nyei, mbuo oix duqv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo mv horpc zuqc duqv, mbuo yaac oix zorqv taux duqv, liuz ziouc mingh zoux zaqc. Mingh zoux zaqc mv duqv, oix zoux liuz mienh zorqv duqv mbuo, mbuo yaac zuqc siouc kouv bieqc loh. Fai mbuo gorngv taux maaih ziex nyungc, hemx mienh, zioux mienh, fai nipc win, jaauv win, ziex nyungc naaiv mv maaih guangc zuiz nyei hnyouv, mv deix yietc zungv naaic haih zoux bun mbuo mv norm sin-sei zuqc siouc kouv. Aengx dongh wuov jienv jiex wuov nyungc, mbuo zoux bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic. Mbuo zoux bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic naaic hnangv haaix nor? Ninh gorngv taux zuiz naaic maaih haih guangc duqv nyei, mv baac maaih mv haih guangc. Mv haih guangc nor, haaix nor zoux? Ninh mbuo gorngv fungx bun Saadaan, yiem Ging-Sou gorngv. Mv baac dongh mbuo haih zoux daaih bun mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc daic, mv duqv mingh njang-laangc nyei dorngx naaic, haaix nyungc zuiz? Meih gorngv meih sienx Yesu, mv baac meih mv ei ninh njaaux nyei jauv zoux, meih mv ei ninh nyei lingc. Yesu Giduc gorngv, Yie maiv zeiz daaih guangc 10 diuh lingc, mv baac yie zoux bun 10 diuh lingc aengx gauh dunh yunh jiex. Liuz mv baac eix leiz se gorngv mbuo mv haih ei maiv duqv aqv, mbuo ziqc zuiz naaiv deix 10 diuh lingc nor, mbuo ziouc oix zuqc gueic jienv daux gaux tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, daaih nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv, liuz ninh aengx haih guangc mbuo nyei zuiz daaih bun mbuo aengx duqv qangx daaih mingh zoux longx nyei jauv. Aengx mingh zoux longx nyei jauv, zoux dongh wuov mbuo maiv horpc zuqc zoux nyei maiv duqv zoux aqv, dingh njiec liuz mbuo mingh lorz dongh wuov longx wuov diuh jauv zoux. Liuz naaic benx yietc nyungc. Liuz da'nyeic nyungc, ih zanc meih gorngv meih sienx Yesu nyei, mv baac aav dangh meih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ziex nyungc hiuang orqv waaic nyei sic daaih hoic taux meih nyei maengc, buangh zuqc dongh wuov oix zuqc guangc maengc nyei ziangh hoc, meih za'naaic guangc Yesu mi'aqv, meih laengz gorngv meih mv hiuv ninh. Maaih dauh gorx yiem Việt Nam deic-bung, ninh yaac laengz nyei, ninh daaih gorngv zaqc gorngv ninh duqv zoux liuz aqv. Yiem Việt Nam deic-bung, hungh jaa zorqv congx nuqv jienv ninh gorngv, Meih laengz gorngv meih sienx Yesu nyei mienh nor, yie mbuo buonv meih. Mv baac meih gorngv meih mv sienx aqv, meih laengz mv zeiz sienx Yesu nyei mienh aqv nor, yie mbuo liouh meih cuotv nor. Aeqv, ninh laengz gorngv ninh mv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Naaiv dauh gorx naaiv ninh ganh ninh yaac laengz nyei, ninh gorngv ninh duqv gorngv nyei. Hnangv naaic, mv baac hnamv daaih se gorngv Meih corc se aengx ziangh jienv nyei maiv gaengh daic nor, meih oix zuqc longx-longx nyei daux gaux tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz daaih. Meih oix zuqc hnangv Bide nor, ngoiz-ngoiz nguiz-nguiz nyei nyiemv tov Tin-Hungh guangc zuiz. Liuz yie hnamv daaih Tin-Hungh guangc meih zuiz nyei oc. Mbuo gorngv taux haaix laanh se zeiz. Se gorngv mbuo ziang naaic guangc mi'aqv, mbuo ziang naaic mv sienx aqv. Mbuo jiez gorn mbuo sienx gau, gorngv duqv henv gorngv duqv ngaengc nyei, mv baac zoux gau setv mueiz mbuo ziang naaic mv sienx, mbuo ziang guangc Yesu mingh, naaic nyungc zuiz naaic yietc liuz mv duqv njoux aqv. Hnangv nor, yietc liuz mv duqv njoux aqv. Mbuo a'hnoi naaiv ndau wuov fun kuon gorngv taux mienh gorngv maaih deix naaic zungv nyiemc sung nzuih gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, zungv mv mingh jiex leiz-baaix dorngh, mv mingh ceng Ziouv, mv mingh gapv doic. Mv baac daic mingh liuz aeqv, fin-saeng mingh biopv naaic laanh, naaic norm sei gorngv se, o, mbuox dongh wuov yiem njiec deix, mv dungx nzauh, naaiv laanh mienh naaiv mingh tin-dorngh mi'aqv, weic zuqc ninh sienx Yesu nyei mienh. Maiv haih mingh tin-dorngh, maiv haih mingh, mv mingh tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, maiv daan ninh maiv sienx hnangv, ninh guaih nyiemc sung nzuih hnangv, ninh zungv mv mingh ceng Ziouv, ninh zungv mv sienx, ninh zungv mv lorz Tin-Hungh. Naaic ninh mv duqv mingh. Aengx caux da'nyeic nyungc, mbuo gorngv mienh dangx qiex liuz mingh tin-dorngh, mv mingh, mv gaengh mingh tin-dorngh. Zuov jienv taux setv mueiz nqa'haav laai wuov hnoi, Tin-Hungh siemv dingc liuz, mv gunv meih sienx fai mv sienx, Tin-Hungh dingc mangc buatc haaix laanh cing-nzengc taux daauh puix duqv mingh tin-dorngh cingx daaih duqv mingh. Ih hnoi mbuo gorngv mienh nzuonx seix naaic, sienx Yesu mienh nzuonx seix, mbuo gorngv ninh mingh tin-dorngh mi'aqv loh. Naaic mv gaengh hiuv Ging-Sou. Mv baac ih hnoi yie oix gorngv nyei se, mbuo oix zuqc ei Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei. Se gorngv mbuo dunh yunh nzengc nor, mbuo yaac, Yesu Giduc yaac mv zuqc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo hiuv naaic nyei. Mv baac dongh wuov Ging-Sou heuc mbuo mv duqv zoux nyei, mbuo mv dungx zoux. Aeqv, se gorngv mbuo caqv-bouc zoux dorngc liuz, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz, tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo za'gengh oix zuqc bun Singx Lingh dorh jienv mbuo zoux, gan jienv Singx Lingh mingh. Aeqv, se gorngv hnangv mbuo zoux norm hoz mv bun Singx Lingh dorh, mv muangx waac, liuz mbuo ei mbuo ganh nyei aapv eix, dongh mbuo oix nyei, dongh mbuo oix duqv nyei, oix buatc nyei, oix haiz nyei, oix maaih nyei, mbuo ziouc zoux jienv mingh. Setv mueiz mbuo zuqc daic. Mv zeiz yie gorngv, naaic Ging-Sou gorngv. Se gorngv mbuo ei sin-sei, mbuo zuqc daic. Mv baac se gorngv mbuo ei Singx Lingh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nor. Ging-Sou hnangv naaic gorngv. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz-doic. Ih hnoi yie gorngv nyei se, mbuo maiv dungx ei mbuo nyei aapv eix, mv dungx ei mbuo hanc nyei, mbuo oix nyei, mv baac mbuo oix zuqc ei Singx Lingh dorh. Singx Lingh dorh nor maaih ziangh hoc mbuo mv oix, mv baac mbuo oix zuqc zoux dongh wuov longx nyei jauv hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Aamen. Hnangv naaic yie daux gaux oc. Yie mbuo nyei Die, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muoz